Tulis dulu dak kopi. Ini aku nulis. Susah pengen macet. Baru beli padahal di Wisma. Baru beli di Wisma macet. Ambek kursi, ambek kursi, ambek kursi. Nyokong aku loh. Nyokong. Yo, garam. Yang kedua, yang garam diaduk. Diaduk sampai larut, diaduk. Kagek belum minyak? Siapa nyuci kopi? Siapa nyuci kopi? Landung. Nah, itu yang kami punya ni lo. Asrul. Yuk. Kok ini itu tau. Tapi ambil kok ini aku kau makan. Aduk, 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 aduk. Tunjuk pemutihnyo. Oh, pemutih kan. Ini, ini, ini. Mana lampunya? Oh, anjir. Sampai larut dah sih. Berubah, Bu. Berubah, Bu. Ayo, ini. Ini nih. Op, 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 op. Nah, mampunya, mampunya. Aduk, aduk, aduk. Aduk, weh. Tuh, masih ada, no? Ih, dah. Minum lah, baru minum lah. Ya, minum lah. Nama kelompok aku Black Rock. Ah, iyo. Siapa nama? Eh, lupa nama. Siapa? Apa ni dia? Siapa nama? Eh, lupa nama. Siapa?